Облысымызда Қазақ хандығының 550 жылдығына орай діни тұрақтылық ел дамуының кепілі атты республикалық ғылыми-практикалық конференция ұйымдастырылмақ. Тамыз айының 14 мен 15 күндері аралығында өтетін ауқымды шараға республикамыздың барлық қалаларынан дінтанушылар, ғылыми қызметкерлер, докторанттар арнай шақыртылуда. Облыстық ішкі саясат және дін істері басқармасының әлеуметтік бастамалар орталығы мемлекеттік коммуналдық мекемесінің бастамасымен мұндай шара алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Конференцияға қатысуға мемлекеттік және аймақтық басқару, облыстардағы дін істері басқармалары және оңалту орталықтары, ғылыми мекемелер өкілдері мүмкіндік алды. Келген қонақтарға Қазақ хандығында өзіндік айрықша орны бар қасиетті мекен Түркістан қаласы мен Отырар ауданындағы Арыстанбаб кесенелеріне арнайы зиярат ету экскурсиясы жоспарлануда. Конференцияға қатысуға ниетті азаматтар ұйымдастыру комитетіне хабарласуы қажет. 36 54 47 36 54 49 телефондарына хабарласып, және біздің сол жерде мамандарымыз телефонға жауап беру арқылы, және де электронды поштаға өздерінің тиісті мағлұматтарын беріп отырады. 25-ші шілдеге дейін документтердің бәрі толық соңғысы аяқталады, ал 14-15 тамызда конференция өз жұмысын бастайды.